Seneta wa Meru Kathuri Murungi nauritie antu matigekire ucunkuni bwa gikuo gia Sniper Siasa. Akiaria ri ntere cia Buuri, Kathuri nauritie rwangi rwa ucunkuni kuruthana karugi na gutigira mucii wa Sniper ukwona kioto nkuruki, na acoketie nkatho kiri mabica mama nontu wa wira uria marutite mwanka thaa ino. Kevin Kimathi na riboti ino. Seneta wa Meru Kathuri Murungi na ari uri munini wa spika mbungene ya Seneti nauritie siasa buru itwa kiri ucunkuni buria buthiite na mbere bwa ucwa kioto kia nja ya mututiki Bernard Muthiani uria uiyikene muno ya Sniper mbere uragwa na njira ya unyumo buru. Ni antu batikumenyeka nondu iria athwanirwa bamwe betite na mbere kuthiatwa mpaune cia thirikari kiri bukonia gikuu kiu. DCI na Kindiki wa Interior na DCI na Koome ibathingate igamba riu, batina influence from anybody. Igamba riu irithingate. Muntu uria uraganaga i criminal. A criminal is a criminal. Siasa igatonywa kiri igamba riku? Kiri antu bau boraganire. Ethirwa i Kathuri Murungi, ikagwatwa na kaingirwe tuntu. Ibukwigua uu? Ethira yugwe muunjia, nawe gwatwa uingirwe tuntu. So ibathithie uchunguzi wa kina, nikenda tutigacoke ara tutwire. Antu batwire kuura. River Yala ii naria na Nyanza, mwanka naro yujuri miiri ya antu ba Kenya. Naja river ingi itagwa atia iji, Athi River, yujuri miiri ya antu. Tutikwenda gucoka ara tutwire tene, extrajudicial killings. Kathuri akiuria Ameru kuumiria anini na wetera buka ibayetera riboti ikoni gikuu kii kia mututigi Sniper. Ethira ndi na maoni jakwa, ja respect. Na ethira wina jaku kite atia, ku respect. Lakini ethira ndi na maoni ja utofautiana nagwe, ngeta kwojwa rujine muru. Indekerue nkare uu, ethirwa mbaragia uu TV, ntochwe competitor uria ukoomba kuncounter nkuruki ya muntu uu waita clip iu, bwana kiongozi. So, atukwenda buru twa gwithirwa bwina ukiri kinya bu Ameru. Nteto iji ichunguzwa pole pole, ikaikirwa siasa, nikenda family ya mutano uria yumba kwona kioto kiao. Nkuruki kuumania na buria MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru betite na mbere kunyamarua buru utongoriene bwa ngavana wa Meru Faith Kawira Mwangaza, muno kiri witi ngui maturene Kathuri. Mbeca iria ikwija kaunti ya Meru, kinya ndururu, eh? Kinya ndururu, kinya iu cia 531 million cia MTF, ni mwanka tunenkerwa mathabu uria igwita ngugi, every lita iria igwikirwa, yagekirwa lita ing'ana, cienja kilomita ing'ana, batwi twina engineers. Na nkwira thirikari bwega, nontu nai baratwere mbeca kinya cia gwita ngugi ya oversight. So nkeja na engineers. Ethirwa i barabara ithithua, turue itunenkerwe mathabu ja barabara iriku? Iu, BQ. Which quantities? I kilomita ing'ana bwa grade? Gwikira maiga tipa ing'ana, cubic mita ing'ana, nikenda tu make sure mbeca cia Mumiru itigite atia? Itiraura. So, iu nio ngugi ya Kathuri. Na riria Kathuri akauga mbeca tiji aja antu gutigwita bwega, uuni utiro mbithairwa nkirwaga na mutongeria uria uri uu, ambithairwa ngita ngugi ekwa iria bwagitire atia? Bwanthurire ngugi ya gutega mbeca cia mwingi jwa Miru igwita ngugi bwega. Weru TV kuuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi.